Крымпа Севастополь Раҫҫей йышне кӗнине халалласа Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре ыран «Эпир пӗрле» концерт иртет. Уяв 17 сехетре пуҫланать. Чӑвашсем Крымра. Чӑваш халӑх художникӗ Никита Сверчков картинине халӗ почта конверчӗсем ҫинче курма май пур. Ҫак конверта чӑвашсен пӗрремӗш художникӗсенчен пӗри Никита Сверчков 125 ҫул тултарнӑ ятпа Марка издательство центрӗ кӑларнӑ. Унсӑр пуҫне пуш уйӑхӗнче Эли Юрьевӑн «Ҫурлапа натюрморт» ӗҫӗн копийӗ маркӑсӑр карточка ҫинче тухать. Ӑна республикӑри патшалӑх символӗсемпе Шупашкар хулин гербӗн авторӗ 80 ҫул тултарнине халалланӑ. Сӑмах май, Раҫҫей почти халиччен те республикӑна халалланӑ открыткӑсемпе конвертсем кӑларнӑ. Калӑпӑр, Шупашкара сӑнланӑ художниксен ӗҫӗсемпе е ачасен ӳкерчӗкӗсемпе.